ho ha'u-nia belun Beatriz Belo ne'ebé ona daudaun ne'e iha ona Lurumata iha aldeia 03. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e SEATOU ho ekipa tun direta mai iha aldeia 03 hodi fó sai informasaun ba iha komunidade sira atu hadook an husi fatin ne'ebé mak komunidade sira hela ba, tanba sei iha tempu badak SEATOU ho ekipa sei mai halo evakuasaun ba iha área ida-ne'e, no mós sei atu kria estrada ida husi parte Lurumata nian ba to'o iha embaixada sira iha Pantai Kelapa nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene di'ak liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña iha ami-nia live streaming. Ha'u ohin dia 4 to'o dia 20 Juni. Di'ak maluk haree-na'in sira hotu ne'e mak daudaun ne'e ita akompaña komunidade balu kolabora ho di'ak parte husi Estadu, no daudaun ne'e sira komesa hasobu ona sira-nia sasán hela fatin. Dia 21 ba leten, ita-boot sira hasobu dia 21 ba leten, setór Maximal. Avizu ba inan-aman sira, família sira. Sekretáriu Estadu Asuntu Organizasaun Urbana SEATOU tun direta hodi akompaña ho ekipa sira hodi mai fó sai informasaun ba iha komunidade sira ne'ebé mak hela. Jabe. Siar munu. Siar munu. Atu ita-boot sira karik aproveita ai-horis ou besi iha moris, ita-boot sira aproveita sobu rasik. Ita-boot sira bele aproveita. Komesa hahú ohin dia 4 ba to'o dia 20 de junho. Husu ba família sira, inan-aman sira ne'ebé mak iha estrada ibun, la hetan ona markasaun, halo favór, ita-boot sira bele sobu rasik ita-boot sira-nia moru ne'ebé mak hetan ona sinál ka iha ona markasaun. Avizu ba inan-aman sira, família sira ne'ebé mak estrada ibun. Sinál ne'ebé mak ita-boot sira hetan ona sinál markasaun ita-boot sira uma, ita-boot sira bele sobu daudaun. Hahú ohin to'o dia 20. To'o dia 20, ita-boot sira la sobu, dia 21, tratór sei mai apoiu ita-boot sira sobu bodi. Karik ita-boot sira hakarak aproveita besi, aproveita kaleen rua-rua sira, ita-boot sira bele sobu rasik. Hahú ohin to'o dia 20 de junho. Hahú ohin fulan Junho, dia 4 de junho to'o dia 20 de junho. Dia 21 ba leten, tratór mak sei mai sobu. Avizu ba inan-aman sira, família sira, aldeia 03 ou 05, ne'ebé mak hetan afetasaun iha estrada ida-ne'e. Ita-boot sira bele sobu ona ita-boot sira-nia moru ne'ebé mak ita-boot sira hetan ona markasaun. Di'ak maluk sira, ne'e mak ita akompaña daudaun ne'e mak dalan ne'ebé remata iha parte klaran ne'e. No ida-ne'e só asesu ba iha motór de'it, ba kareta labele. Ho ida-ne'e, ekipa SEATOU ho nia ekipa tun direta hodi halo observasaun ba iha fatin ne'e. Avizu ba família sira ne'ebé mak iha estrada ibun, ne'ebé mak hetan ona markasaun iha ita-boot sira-nia moru, ita-boot sira-nia uma. Hahú ohin dia 4 ba to'o dia 20 de junho, fulan ida-ne'e, ne'e ita-boot sira bele sobu daudaun. Dia 21 ba leten, tratór mak sei mai apoiu ita-boot sira sobu. Maibé ita-boot sira hakarak aproveita besik kalen ruma, halo favór ita-boot sira bele sobu rasik. Husu ba família sira ne'ebé mak hetan afetasaun, hetan ona markasaun iha uma lolon, moruk, ai-horis sira ne'ebé mak estrada ibun, husu inan-aman sira bele sobu rasik, hahú ohin dia 4 to'o dia 20 de junho. Dia 21 ba leten, tratór mak sei mai sobu. Karik ita-boot sira hakarak aproveita kalen, besik, husu ba inan-aman sira bele sobu rasik. Obrigadu. Bosku. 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 Tira lalu lagi. Uma hira mak hetan ona be. Saida mak be la, osan la ira ami be, suku tiha ona ami. Ami la sepai be kesi liu, ami ma. Ami sai sumane ta, be, tama fali uma ka, la'ós be, tama fali be, ami kesi fali ami liu ka. Ami ne'e la'ós animál. Uma ida uma tomak sobu tu la atu hela ne'ebé. Terus be, hela be ne'e. Sobu tiha hotu, ema ne'e toba liu ka, toba uma la. Entaun daudaun ne'e pai sira hetan ona fatin sira. Fatin hetan ona sira. Fatin la iha. Ema dehan ne'e, ita sobu uma ne'e. Osan uluk mak ita sobu ne'e, ema ita be hadi'a ninia uma. Ema balu be, uma tomak ne'e, ema bele be buka fatin lalu ba, anak ne'e nusá mak ne'e. Ne'e Estadu ukun buka, ukun sai ka, ukun ne'e. Mas ita-boot sira koopera ka lae? Ami koopera hela, ne'e mak ita ko'alia ne'e osan. Ita koopera ne'e mak osan. Ita muda tu ita fakar osan, la'ós fakar ai ne'e kredit vai dudu ba dudu mai de'it. Avizu ona, avizu ona. Loos, dia 20, ita-boot sira bele sobu ona, ita-boot sira-nia uma ne'ebé mak kona ona be sinál ne'e ne'e. Ha'u Idelfonso Pereira. Komesa ha'u ohin to'o dia 20. Iha Lospalos la. Ilha Omar. Ilha Omar. Iya. Ha'u avó Leo. Paling ami ko'alia nafatin tanba ami mós iha direitu, iha rai. Ami sakar hetu iha be estrada. Ala ita-boot sira-nia servisu para fó osan mai. Iya, dia kapan? Yang penting money. Di'ak, maluk sira, hanesan ne'e mak ita foin akompaña daudaun komunidade sira balu satisfás no balu ladún satisfás, tanba sira ezije ba iha parte governu atu fasilita netik, primeiru maka orsamentu ba sira, hodi atu nune'e sira buka fatin ne'ebé seguru ba sira. Tanba daudaun ne'e sira ezije maka se bele fó uluk orsamentu para sira bele buka fatin ne'ebé mahon ba sira. Maun sira, mana sira, lori ita-boot sira kartaun eleitorál, lori ita-boot sira konta bankária ba obras públikas ka iha resort. Ba tiha ona entaun loos tiha ona ne'e, loos tama. Tama ba entaun ne'e tipo. Di'ak, maluk sira, atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak parte iha komunidade balun sira ezije nafatin katak husi parte governu atu fó uluk orsamentu ba sira, foin de'it sira sees an husi fatin. Maibé balu mós koopera di'ak ho governu atu sees an husi fatin ne'ebé maka Estadu sei atu kria estrada foun. Tuir planu ne'ebé governu iha maka sei atu kria estrada husi aldeia 03 mai to'o iha Embaixada Amérika nian. Kopia ha'u ka. Kopia ha'u ka. Pak, ibu-ibu udah keras ya? Anu, udah keras ya? Ini enggak? Di'ak, dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak informasaun ne'ebé sei to'o ho nia ekipa tun direta ba iha Lurumata, iha aldeia 03 ne'e, atu informa ba komunidade sira katak daudaun husi data ohin, loron 4 fulan Juñu tinan ne'e sei muda hotu fatin to'o iha loron 27 fulan Juñu ne'e. Tanba iha loron 27 sei to'o ekipa sei tun direta hodi halo inspesaun ba iha área refere. Tanba ne'e daudaun ne'e sira informa ba iha komunidade sira atu arruma lalais sasán hodi atu sei sasán husi fatin ida-ne'e. Ikun sira timba, tir tem. Ikun ne'e, ikun ba. Muru ne'ebé mak hale'u narsida, hale'u uma dinas ne'e, depois husi ne'e mak uma. Jadi, mak bele ha'u avizu mós ba sira, uma, uma ida-ne'e, uma ida kios ne'e, ida, dua, tolu, haat, oito. Pertama, ida espasu públiku. Jadi, ha'u avizu ba sira, dengan tapi ida-ne'e, ne'e bele. Estadu nian, governu nian bele. Bele uza ba poli, karik bele para. Bele. Labele ema ida mak sai fali ba privatiza. Mós iha kotuk mós ha'u avizu ona sira, mana uma kotuk urbanu bolu substituisaun ne'e hakerek tiha servidão de passagem. Servidão de passagem ne'e quer dizer, rai bele nian, maibé fatin ne'e, ita para bainhira kuandu akontesimentu ruma, inséndiu, ai-han, ou mate ruma, bee sa'e, ne'e, rai ne'e ninian, ita la diminui ninian metros kuadradus. Maibé, depois ha'u mós avizu kedas ba sira, bainhira kuandu, se maka, ita-boot sira rai ne'ebé konsidera katak uza ba pasajen, servidão de passagem, se mak halo, halo informasaun. Hamoos ne'e krime. Hamoos ne'e krime. Di'ak, atu informa ita-boot sira katak komunidade balun la satisfás no sira kontinua husi markasaun ekipa SEATOU nian ba iha uma, komunidade balun hamoos tiha risku. Ita-nia dia, sira GMN, SM News live. TV mós di'ak ona. Informasaun kompletu. Di'ak ona. Ida kompletu, ida bin beta entrevista kompletu liu. Ida-ne'e ka sein sala. Background ne'e mós ne'e. Mani. Ida-ne'e mak di'ak ne'e mós. Ne'e mós. Xefe aldeia na'in rua, xefe aldeia 03. Xefe aldeia 05 ohin bá tiha banku. Ne'ebé, ohin loraik ha'u hein, ne'ebé ita mai fila fali. Mai fila fali. Ita mai ne'e, ita la'o ain fali sa'e ba. Avizu ita tanba ohin balu ita bá tiha servisu kali. Ohin loraik kurang ita mai avizu. Be, repete fali. Karut, eh? Kamera karut. Karut. Obras. Servisu ida ohin, ha'u fali ohin ne'e, servisu kontinuasaun de programa governu, nonu governu ne'ebé maka durante ne'e ita ko'alia hela, ita fó sai hela tiha. Semana hotu ita halo, halo hela sinais tránzitu iha Kampu Baru, sa'e ba kampu klínika Comoro nian, ita fó hanoin hela kedas tiha ona katak parte ida-ne'e estrada ne'ebé maka atu ba husi Aimutin, DHL, CCF nian. Klaru ne'e, sei tun to'o iha ne'e mai. Ne'e mak ohin ita komesa lokál. Ita xefe suku, xefe aldeia, xefe hotu iha ne'e, OPS, komandante eskuadra, Entaun, ami xumia Obras Públikas, ekipa SEATOU nian. Liñas mestrais ne'ebé mak iha SEATOU nian. Para atu haree maluk afetadu sira ne'ebé mak ohin ita avizu tun mai, kona sira-nia ai-horis karik, kona sira-nia moru ka, dadus sira-nia hotu, sira ne'ebé mak seidauk ne'e, obrigasaun tenke lori sira. Parte governu fó tempu ba komunidade sira, afetadu sira, loron hira? Tuir avizu ohin tun mai ne'e, hahú ohin dia 4 to'o dia 20. 20. To'o dia 20. Dia 21 ne'e sira eskavatór, ekipamentu pezadu sira-ne'e mak sei mai apoiu fali sira. 21 ona ne'e servisu ne'e governu nian. Governu mós sei tun mai, kompañia sira ne'ebé mak hetan servisu ida-ne'e, sira mós sei mai halo servisu. Komunidade sira tenke koopera. Populasaun sira afetadu sira tenke koopera para depois ita bele hetan estrada ne'e tun mai, para ita bele uza. Tanba ohin ita la'o mai to'o, ita tama mai to'o. Depois mai klaran ne'e dalan rua kapás. Sai mai ne'e, uma iha klaran, dalan klaran. Entaun karreta tenke fila sai. Jadi mak ita teris ba, jadi komunidade sira tenke fó dalan ne'e rua para karreta se presiza rai-henek, ka fatuk karik, trek sira bele lori tama to'o laran. Se sira fó uitoan de'it, halo uitoan de'it, lakon uitoan de'it. Depois trek ho fatuk sira mai fakar hela estrada boot, sira bá sasán rasik, sira bá to'o sira. Entaun, sira tenke koopera ho governu, tuir markasaun ne'ebé mak metru hira, obras públikas tau tiha ne'e, hotu-hotu tenke. Iha semana rua nia laran. Iha fulan ida-ne'e, servisu ne'e tenke la'o. Tanba ita duni tempu, agora tama ona tempu rai-loron, entaun hotu-hotu tenke hakaas an para muda ninia sasán sira ba iha fatuk para antes udan mai kan, iha. Beleza, sira komunidade balu ohin ami entrevista katak sira koopera ho governu atu konsege nafatin, maibé sira mós be ezije sira-nia kompensasaun tanba iha balu komunidade balu iha rai pribadi rasik, pribadi ho sira-nia uma. Ohin parte governu. Sira ne'ebé mak rai privadu, ba trata asuntu ne'e, lori sira-nia rai privadu, porque iha rai, iha dokumentu. Entaun, lori ba trata ho terras, depois dadus ne'e fó ba Obras Públikas. Uma mós hanesan, ne'e Obras Públikas nia responsabilidade, bele foti dadus, depois troka fali sira-nia osan. Importante koopera. Hanesan sidadaun di'ak tenke koopera para depois ita bele uza espasu de estrada nian. Uma kain hira mak sei afeta? Tuir Obras Públikas, cento e tal uma kain. Cento e tal uma kain sei kona, ho moru, sira-nia moru, sira-nia variável. Balu kona de'it moru, balu kona sira-nia varanda, balu kona de'it ai-horis. Entaun, Obras Públikas ho terras sira sei haree asuntu ne'e, trata hela di'ak para labele mosu krítika ou keluhan husi ita-nia maluk afetadu sira. Exelénsia, ha'u mós atu husu asuntu saida, Ministériu Edukasaun mós ezije ba iha SEATOU atu oinsá atu bele muda sai komunidade sira ne'ebé okupa be sira arredór eskola sira-nian. Karik polítika be nian. Sobre problema edukasaun nian, liuliu ba iha maluk sira okupa tiha uma dinas sira eskola laran hodi interrompe prezensiál, ou mestre sira hanorin labarik sira, ita hein hela. Ekipa konjunta SEATOU ne'e hein de'it despaxu. Se husi ministra edukasaun, se parte edukasaun ne'e haruka ona karta ba ona iha Ministériu da Administrasaun Estatál, ministru hatún despaxu mai, SEATOU konvoka enkontru ho liñas ministeriais sira hotu, hamutuk ho eskuadra ida-idak nia área, halo servisu. Se kuandu ita halo servisu, hetan ona karta, despaxu, ita hatudu katak maluk sira okupa iha arredores laran ne'e, halo favór, tenke husu hamamuk fatin sira-ne'e. Ida fali be ida ke fatin. Tanba ita mai okupa ne'e iha tempu ita tuku an ne'e, mas ita mai okupa iha arredores uma dinas sira fatin sira-ne'e. Balu tempu Indonézia iha hela laran kedas. Balu lae. Ladún di'ak ne'e mak hakiak fali fahi malu nia laran ne'e. Barullu, depois kesi manu, kokoreek iha laran. Estraga mestra sira, mestre sira hanorin iha laran ladún di'ak. Jadi maluk sira hela iha laran ne'e tenke komprende. Arredores de eskola ne'e husik livre, kalma, labele barullu para mestra sira bele hanorin, profesór sira bele hanorin. Karik sira-ne'e kuandu hasai parte governu sei fó kompensasaun ba sira? Ita la hatene, ida-ne'e orsida ita hein de'it ka despaxu ne'e tun mai. Tanba ne'e sasán uma dinas eskola nian bele. Se tun mai de'it hasai, se tun ne'e servisu ekipa konjunta de'it ida, ba hasai muda ba fali. Agora kona-ba promosaun ka la fó osan, orsida liña de koordenasaun edukasaun ho Ministériu da Administrasaun Estatál. Se tun ne'e servisu para atu prepara de'it kondisoens ba ita hotu, ba ema hotu, povu tomak. Ne'ebé mak sente la di'ak, karik informasaun ba setór nia liman, ita bá ajuda para halo kabeer, halo di'ak, para hotu-hotu bele uza. Ita foin monta. Por isso que ita-nia kondutór sira, motorista sira, seidauk komprende ou ka seidauk koñese didi'ak sinais tránzitu ne'ebé mak tasi. I depois ita sei servisu hamutuk ho PNTL, liuliu tránzitu para sosializa lei ne'ebé kraik, ita uza to'o agora, ita bele avizu para sira bele komprende. Semana ida la komprende nafatin, ba semana rua la komprende, entaun liu fali ida-ne'e, bom, sira fali. Tránzitu servisu. Sansa ita sei foti, ita tau hotu iha polísia tránzitu sira para bele hanoin ba sira para dehan lae. Sinais tránzitu tenke respeita. La presiza tau ona sinais tránzitu, depois polísia tenke bá hamriik hein. La, sinais tránzitu lei ne'e, tau ona iha ne'ebá ne'e, bandu ona ne'e, para ita atu kumpre, koopera ne'e. La'ós tau sinais tránzitu, depois ita bá sente la di'ak, ita bá kasi atu hatene. Ladún di'ak ida. Ne'ebé ita sei sosializa lei ne'ebé kraik, sinais tránzitu ne'e sei tau avizu nafatin. Ita servisu hamutuk ho polísia, eskuadra, liuliu eskuadra Dom Aleixo, servisu hamutuk ho sira, área sira-ne'e boot, dua, i elementus husu apoiu, entaun presiza husu apoiu tan husi munisípiu Dili para bele tránzitu sira bele apoiu ne'e, para fó avizu de'it, bele fó hanoin ba komunidade sira komprende sinais tránzitu. Mas la'ós atu bá hamriik hein fali sinais tránzitu, ne'e lae. Sinais tránzitu ne'e ita komprende atu koopera. Ita tenke lee barak para komprende sinais sira. Xefe, ita atualiza to'o agora ita-nia komunidade sira ne'ebé afetadu ba projetu, karik sira-nia dokumentus, afeta kompensasaun, ita submete hotu ba governu. Komesa iha dia 27. Acho que komesa dia 27. Dia 27 ne'e, foin dala rua mai liubá ne'e, ami fó avizu ba sira para ida-idak lori ninia kartaun eleitorál. Ho lista sira ne'ebé sira bá cross check iha be MOP, iha rai kotuk, para sira bele cross check, ne'e ba sira dokumentu sira kompletu ona. E komesa husi hahú husi dia 27, to'o mai dia 31, i ohin ita mai tan. Ekipa konjunta ne'e mai tan. Ita avizu ba sira para ida-idak bá MOP, kona-ba rai karik iha ne'ebá konklui ona iha be Obras Públikas ka lae, kona-ba uma karik iha ne'ebá ona ka lae. Ne'e sira tenke sira bá check, ne'e sira bá check uma. Depois antes sira atu bá, ne'ebá sira tenke prepara sira-nia kartaun eleitorál. Depois kuandu kartaun eleitorál, i depois sira ho sira konta bankária iha karik, sira bá rejista. Nune'e governu bele transfere osan ruma ba ganti rugi. Ne'e karik labele fatuk moras. E komesa husi dia 27, ami avizu. Ami avizu tiha kedas sira para prepara. Vamos, ami hatete kedas ba sira, ida ne'ebé uma moru, ida ne'ebé maka fasil para sira atu hakarak aproveita besi ruma, kalen ruma, sira rasik mak sobu. Ami avizu ne'e hanesan ne'e. Sira rasik sobu, atu nune'e sira bele aproveita buat ruma. La di'ak, entaun, dia 21 mai leten ne'e, ekipamentus pezadus ne'e mai apoiu ona sira. Apoiu ona sira para ita atu bele halo loos tiha dalan ne'e. Dalan ne'e la'ós ba ema ida mesak lae, ne'e ba ema hotu. Tanba ne'e ita presiza atu bele loke dalan ne'e. Ne'e husi sorin liman karuk, 5,75, husi karuk, 5,75. Brazil 11,50. 11 metros 50. Ida-ne'e mak ita hakarak be loke. Ne'e ba planu be organizasaun urbana. Organizasaun urbana ne'e hanesan. Oinsá ho ita-nia komunidade balu afeta maibé sira-nia rai privadu. Ne'e ohin ita hatete ona katak kuandu rai privadu ne'e sira tenke hatudu nia evidénsia sira-nia dokumentus. Dokumentus ne'ebé mak sira sertifikadu ruma, alvor sertifikadu alvor portugés nian, 58, 59. Entaun, ne'e, depois mai fali iha okupasaun Indonézia nian, programa nasionál, ida dezeñu ida be nasaun Pancasila boot iha lolo ne'e, sira lori ida-ne'e ba aproveita ba rejistu. Sira lori sira dokumentu ida-ne'e hanesan evidénsia ida sira ba rejistu. No mós ida ne'ebé mak rai Estadu. Rai Estadu mak privadu. Se rai Estadu ne'e sira ba koopera ona ho governu, sira halo ona arrendamentu ka lae. Ida-ne'e mós ami avizu hotu, fó avizu hotu. Tanba uma Estadu, rai Estadu, uma privadu. Uma privadu. Depois, balu, uma Estadu, rai mós Estadu. Mas uma Estadu, rai Estadu, sira tenke koopera ho governu. Koopera ho governu, halo kontratu arrendamentu ho governu. Quer dizer, atu mai sobu de'it ne'e, atu sobu de'it, depois sira atu la hetan kedas ne'e lae. Sei fó indemnizasaun, gastus ne'ebé sira iha, sei fó ba sira. Sei fó ba sira. Mas antes sira sai, ne'e, programa ne'e, antes iha tiha ona, sira bá iha fatin ne'e, tranzitória, sira bá hela lai iha ne'ebá. Depois sira aproveita fila fali ba sira-nia hela fatin, moris fatin karik, sira bá hela fulan hira, fulan hira, iha fatin tranzitória. Hanesan mós iha karantina. Iha karantina. Xefe suku, ami atu husu de'it mós kona-ba komunidade balu mós okupa la eskola desde dezembru ne'e, ami karik iha ona informasaun ruma atu bele atu Ne'e notifikasaun tun tiha ona, husi be edukasaun ninian, sira ne'ebé uza be uma profesór sira-nian uluk, aproveita iha 1999 sira ne'ebé sira mai hela. Ne'e ida fali, profesór sira ne'ebé hanorin rasik iha ne'ebá. Hanorin rasik iha ne'ebá, ne'e sira hela kedas iha ne'ebá. Ne'e mós fó notifikasaun tun tiha ona. Notifikasaun husi ne'ebé? Notifikasaun husi munisípiu. Notifikasaun husi munisípiu tun tiha ona. Hein de'it para despaxu fali mai husi Ministériu Edukasaun. Ministériu Edukasaun para atu bainhira mak sira atu bele sai. Ya. Ne'e la'ós, ne'e iha be resintu. Ita ko'alia kona-ba resintu ne'e, ida be moru hali, iha moru laran ne'e, ne'e bolu dehan resintu. Ida be arredór ne'e, mak ida be husi moru sorin-sorin sira. Moru sorin-sorin sira. Por ezemplu, iha eskola 10 de Dezembru, iha moru sorin-sorin ne'e, moru sorin ne'e, área be merkadu. Área merkadu. Entaun, orsida iha ne'ebá ne'e, husi jestaun merkadu, mai lori sira, ba tau iha sira fatin ne'ebé, fa'an fatin husi ba merkadu. Mai sira iha laran, iha laran. Iha laran ne'e, hanesan daudaun ne'e. Iha laran ne'e, mestre sira balu iha uma. Só ke sira hakarak aproveita be tempu ne'e, hakarak hela iha ne'ebá, besik iha ne'ebá, terus hanorin la'ós, entaun sira hela iha laran. Liurai, ita liurai identifika lae, iha komunidade balu, balu mós hela iha ne'ebá. Sin, hela iha ne'ebá. Ha'u identifika ba eskola ne'e iha 2013. 2013 ha'u identifika tiha kedas, ninia lista, ema okupante sira-ne'e, ha'u haruka tiha ba edukasaun. Hamutuk hira? Hamutuk hira? Hamutuk 30 e tal, ya, 30 e tal. Maibé balu uma uluk kedas, uluk kedas ne'ebá, balu aproveita fali biblioteka be eskola ninian, ne'e, sira balu hela fali ne'ebá. Aat liután maka balu la'ós hanorin iha ne'ebá, hanorin iha fatin seluk, maibé mai hela fali iha eskola seluk. Ne'e iha. Ne'e iha. Ne'e, liuliu ne'e eskola 10 de Dezembru. Maibé ha'u-nia obrigasaun, ha'u ho xefe aldeia sira, ami tun bá ami avizu. Maibé ami xefe suku ne'e hanesan avizu de'it. Maibé atu halo foti desizaun ne'e husi Ministériu Edukasaun. Maibé ami sosializasaun beibeik. Obrigada. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata no ita-boot sira relasiona ho avizu ne'ebé mak husi SEATOU ho ekipa fó sai ba iha komunidade sira iha Lurumata iha aldeia 03, liuliu kona-ba ruma sasán selu foin data to'o halo eviksaun nian. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan, ho ha'u Novai Magno, ha'u-nia kolega Beatriz Ber, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora Dili. 03 ou 05.